Ҫак кунсенче юр ытларах ҫунӑран ҫул тасатакансен талӑкӗпех ӗҫлеме тивет. Умри йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӗсем вӑй ҫитереҫҫӗ-и? Паян Шупашкар хула администрацийӗн элчисемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗп хула урамӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗҫ. Шупашкар урамӗсемпе ҫӳреме меллӗ пултӑр тесе вун-вун ҫын тӑрӑшать. Чарӑну вырӑнӗсене, тротуарсене тата ҫулсене тасатма пурӗ 90 яхӑн тӗрлӗ техника ӗҫлет. Ҫул ӗҫченӗсем ӗнерхи кун ҫеҫ 3000 кубометр юр тасатнӑ. Ку ӗнтӗ ӗҫсен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ кӑна-ха. Чӑвашгидрометеоцентртан пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра кунашкал ҫанталӑк тата 3 куна тӑсӑлать. Ҫавна май ҫул тасатакансене пысӑк ӗҫсем кӗтеҫҫӗ. Кунӗпе ӗҫлетпӗр, улттӑпа виҫҫӗччен. Ну, икӗ сменӑпа ӗҫлени та пур пирӗн. Каҫхине саккӑрпа улттӑччен ӗҫлеҫҫӗ. Укҫа йӗркелех параҫҫӗ. Техника пулӑшсассӑн эпир те ахаль тӑмастпӑр, ӗҫлетпӗр. Юр кирлинчен ытла ҫӑвассине ҫул тасатакансене асӑрхаттарса хунӑ пулнӑ. Ҫавӑнпа та пур техника та юсавлӑ тӑнӑ. Халӗ вара Дорикс предприятин ӗҫченӗсен тӗп тӗллевӗ – ҫул ҫинче пӑкӑсем йӗркелемесӗр ӗҫлесси. Паллах, йывӑрлӑхсем те пур. Пӗр объекта тасатса пӗтернӗ ҫӗре тепри вара юрпа тулса ларать. Ку е вӑл территорине талӑкра икӗ хутчен тасатни те пулать. Дорикс предприяти директорӗ Владимир Доброхотов хальлӗхе техника та, рабочисен вӑйӗ те ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Апла пулсан хула ҫулӗсене тасатса тӑрассипе йывӑрлӑхсем пулмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Абрамова, Андрей Шоклев.